Kardom, neli puthot Sarpi Marso lapen Sar Marso atum kangbo aputhak neli part 2 kevangthu. Lasi chorolo, nanglitum neli part 1 ke keselam ahut, video keselam along nanglitum neliphan morally nang support dun, nang encourage dun. Athe ladak neli la-an matha un-e pen, la-an a-share ke-ong, la-an a-views ke-ong, neli kechematha pen angsong pik an. Lasi to ajan noi, lasi bangso aputhak neli along comment along nangkipi pen ke-ongdung atum kosonsi kachepajok thekji ma, kosonsi kelang charidunji ma pu aputhak thanthu thak pusi, laso atengsi neli puthot laso video keselamthu. Si lahenlo, neli ta kapajok kethek pu abang ke kali, athe si bo aphi sitame neli inut journalist, lasi neli inut ke-observe, mate kelang chari kamunchidun ketheklong pen. Lasi news ko-an ma nangkele ko-an kangbo pen koson ma pen laso background kelang, lahai kamunthi pensi neli bangso video ta kaselam. Lasi lahelo kechengsi ke arta alam lo. Laso arta ahut ke ningkan 14, 15, 16 lapen ha ningkan 20 sose laso along kapasarpimar, kapasarmar atumsi lason kecheman ke-ongdun. Arta kedo atum ke lason ke ing-arpik, ave ke pupe ing-arpik. Seta ilitum alongri along lason abang non inglumpik hangyang a. Lake a-reason abang ke do-o, lasi neli isi isi thanpo. Kechengsi ke arta laso ahut ke kene monit arong pupu kaphirphar, fickle minded mate choncholo, chonchol pu choncholota. Lasi laso arta ahut lo, laso kematha thekthe. Lasi laso along arta ahut jasi jasemet pen ke amethang abang arloso puno apinso ma, amethang jongsi kamatha mesen pulo tangte lake baribit akesung ason, son ason akesung le vang sitame lake methang charjap kruk un, mate chekhang chek unji. Seta non abang ke lapuson kante. Lasi ladak relation, penanso relation kechengsi aning kechehang ahut koson ma kachinghon, halaso ahormu avedet, kecheng ke dak pen lo kecheng ke. Arloso abang sitame jasemet apenan aphan apor abang akenang do, akanghon akenang do. Laso akanghon pen laso apor abang chelongledet, aphrang ason ason ra. Hala pinso abang ta aphi ke character aphrang abang ke arloso along mesen ason chepaklang, aphi abang amethang a-character chepaklangpo, apenan abang ta. Apen ke hala lo lapen det abang ke ajahak ke lason kali atum sita kachongdat aphan dam nangkok. Amat halaso apor kechipi un-e, kachinghon aphrang ateng kechipi un-e, laso along helo kechengsi ke ladak pen helo. Kenangji kadure ason kedo kepapleng un-e along ta dak lo, anke ladak pen arloso abang ta, anke ne ta ne penan aphan cherapdunji, sung-olo apot pusi kecheng ko lason mesen kamatha pensi dampo. Anke laso along, anke laso anke kedam ahut pen anke pirthe nangthekdun longlo, akereng me nangthekdun longlo, restaurant, hotel, agama kethe kethe along thekdun longlo, jasemet ke lason ke party kedun along, meeting kedun along, lapen jirpi jirpo, lahai along lo jasemet ke. Lasi ladak ke lahenlo, lasi dak akaprek atemon, akaprek apirthe, akaprek environment vangjui. Laso kachelar along. Ili le ningkreng pen bar la kachelar rong singyam longlo. Lason nangthaksi hala ta lason nangthak. Laso a-transition period kachelar along ladaksi nangkephul. Lasi ladak pudam lonang kanghon abang kadure abang dokoklo. Hala apor chipi un-e laso abang kenang talo. Apen kenangsot kadure ason do-o. Laso along pen dalo. Anke nangpirthe nangdampo, anke hala keme thekdun longpo, akedok lamthu lamdok ha aphrangso hala akorjang ahut. Koson ma laso enjoy long pame akorjang, koson ma laso kijui ke pen kenangsot ason ta kapapleng un dunthip un-e non aphi kelong lason menta lason chematlo. Lasi dak henlo kechengsi abang ke amethang chekhang nangpo, mainly ke amethang henlo. Laso aphi ke arloso apenan abang ta chelangdun pame nangpo. Laso along abang ke apenan hem do arve pute, la arloso nipi ahupo mate aningso lahai atum, mate akorpo, mate atepo hai atipi lahai atumsi ahem asorsi chenangpo. Laso along pulote kechengsi ke alang a-ot adur kachelar ko-an ma laso langdun nangpo. Lapen ke a-friend circle langdun nangpo. Lapen hala lang meni cheprek chet lahai langdun nangpo. Laso munthidun nangpo. Dak henlo. Laso pensi pakengdun nangpo. Lata kangchik kachebohong, kachebohong lapuson pen kali, lamthe, lamthu, lamdok, mate lam kebai pen, lam kangsam pensi bujai ni. Lason kali, lapu, lapu, lapu pu abangsi realization pu. Halaso kapabuji, kapamunthi thek, laso abangsi aphu longthap nangji. Lalo pulote hala abang nani kamatha dunche sita chepakengpo. Ahok tema, pinso atum jongsi nirhet vitkri pame pote arloso atum ke kachepajok. Un atum ke la kamatha mepik atum kali chepajok mati. Lata isi alam do tema. Sita laso longlo pote lake, apenan aphan chethan nangpo, nipi aphan chethan nangpo, lasonlo pote, halaso mane attraction, halaso nangkivung achumbok, halaso pen chekhang thekpo. Lasi ladak alonglo ponte, apenan sitame, pen arloso hem asor sitame, hala kachoklem kedam, kedo kedam, kedo kethak, a-ot adur kachingthang, lahei lang-et pen, pini prekpik, prekvi, ba prekpik anlo pulo tangte, lake apenan abang sitame call record, WhatsApp message ame tracking sita bi nangkokpo. Lason abang do. Sita dak ethe, sorry. Ethe ning chibi ning thetan do. Kahonthe henlo ta pirthe kachinghon along ta relation kapahingno-i. Mesen a-relation ta pahingno dak. Chemesen ta chebohong-idut, chekak-idak ta la kahonthe henlo ta. Laso abang ladak abang ning chibi pame pensi lang nangji. Kahonthe ke henopik lake enemy of peace. Akangsam jin kedo kethak mesen pen adusmon, mate ahotur kethenei ke la kahonthe. Lasi laso abang ning chibi nang. Sita halason damkoklo pote ajahak along dokok pote honthe ta honthe nangkok. Lasi lason abang ka-balance kamatha thek. Laso abang do nangji. Lasonlo pulo tangte lake kode kedo kedam lahei sitame khang-un thek nangpo. Lapen det ke hala pinso abang ta lahei along kodak ma langdun chari pen apiso aphan alangli apor kachipi un-e, kanghon kachipi aphrang ason, hoi pulo nang nane mela do, nane tumyong ta ho ko nane festival ta ho nane lahai kijui ponlin keponlin lahai abang do nangji. Lalo pulo tangte halaso abang hingno dak sitame laso nangchevang bompo. Lasi kaike amat ahoklo monit ke tangka kenang, bajok ta nang lapen tangka ke akethenei lahenlo tangka ave ti pirthe kechun ke. Wat phin sita. Tangka tangka pu ong amat hala pu amat ihi heno dak. Laso abang dak chelang dot nangji. Lasi pupu laso chimunthi seroilo pulo tangte. Lapen ke kachimi si vangpo, kachetonte kodak ma do, kapachetonji aphan lahai do nangpo. Lasi lahai langdun pen ta jongsi un-e, arloso aphan ta khang un-e, halaso pinso khang un-e pulote, lake social organization pulo nang, KNCA tangho, do ilitum along Women Justice Forum pu atum do, lahai atum kerap ta ilitum en nangkokpo. Lahai atum pen. Lasi lahai along, lasi ahok tema, awareness ke dovek nangji, awareness puta social organization atum ta tangka maha alam pen, fund hai alam pen lok, alo rongtin amat kedam et thekthe. Sita akenangsot adim an atum an hang latum pen kicherapsi awareness ta bi nangkokpo. Lasonlo pulote ilitum akim heno na kedamji pu abang ke neli mathathe. Lasi lason nangthaksi hala pinso aphan abang, apiso abang, apenan aphan duri, pini kahonthe dolo de. Halaso katarlip abang ta lata do nangji. Lasi lahenlo, lahai along munthi pamelo pulo nangte lake ilitum along. Lasi kijutsi ke neli rui thulipo arta helo, laso arta helo, lapu pu ta fickle minded lo, choncholota lo, laso ahut kamatha dam thekthe, hala pirthe alir acham akimi along laso anat kivungdun, punat kachingbedun, laso abang along abang helo kethenei, lasi dak pupu, jongsi dangni puta pinso pulo nang arloso, ani pihu pu chot ta kali ajahak abang ke. Ahok johok lo tema arloso abang alokhai abang pu aji sita nipi abang doji. Ba nipi abang sitame ho pu, arloso ahem aneng lo tema. Aneng piningso pulo tema latum ta laso arloso api aphan, apai aphan laso aphan than pen lahai pensi cherap chitusi pakeng nangpo. Sita mo akele batpik ahut ke lagi un-e. Lake mo ingnar vang tolo hem tap pu abang ke labang ke ba oso, krak jang-er phi krak jangthin pu ahormu labang ke un-e. Lasi kecheng pen jongsi lahai langdun pame, chematha pame pulote hala jasemet ke apinso abang seta apenan abang ta lata kachelangdun chari akenangsot kachinghon apor ri pi laso lahai lo pulo tangte, kabuche ta rengdok rengni mesenji pusi neli mathalo. Pu-an mesi pini kangton-iklo. Kardom.